So, dan wi o taki anga masra Bordeaux. Intussen a de 14 minuten voor 2 uur. 14 voor 2 a ini Saanan kondee. Na tori leki un de ete tapu a 99.7 Associé Radio, Afima Radio. Bordeaux, on fa? Mi de, mi de, mi de, mi de. Ala sani bun? Te enke now ala sani e go bun, mi e man klagen. Fa a e go anga ABOP? ABOP a e go 100% bun nanga ABOP. A ini ala sani a e go bun anga ABOP. Wel, i aliki a gesprek san meneer Kenneth Sloten ben abi a wan taa zender, pe a man gi aan taki den man fu Mongo, in het bijzonder den ABOP'ers, dati den man e bon den NDP faga a Mongo. Èn un nái gedragi un, un e sete tyutya ondro gron fu sete omen sani fu val a regering aan, anga ala den toli de. Wel, san mi ben wani taki, a abi bewijs, a e tan anda, na anda a e tan. Efu a e si i ben weki anda, of a abi waktiman anda, e si ala den sani de di a e tyai en kon a fesi. Want enkel seefi a kai mi nen a ini en sani ini tijdens en interview of na san. I sabi, mi á e blame en, mi á e luku, want mi leri fu mi bigisma. Efu sma nái kai yu nen, da yu á de a ini a systeem ini, dus meke a man taki en sani, ma mi á denki den sama fu ABOP sa meke den pikin lawlaw ten de fu go bon NDP faka. Ondanks na pai den e pai den sama fu poti bepaalde faka na bepaalde uku fu den T-kruising. Ma on taanga NDP de a ini Maawina, kon un teki en breed. On taanga den de? Wel, i sabi, mi á man taki wan sani zomaar, bika na ala sani yu á e si go a ini wan sama boofati. Èn te yu á e si go a ini wan sama boofati, i no man taki na so wan taanga NDP de. Ma mi sabi taki ABOP pe a be abi en tu zetel, da a holi en tu zetel ete, èn un e wooko fu go tapu a derde wan. No, ma a man taki na a Mavo ben solugu. Èn nownow den man tyai wataa go gi den sama a Likanau mofu. Na den sama fu Likanau mofu ben e gi ABOP a tweede zetel. Lembo nanga a man dati fu mi, mi taki en bijna, mi á e wani taki, larikoek, efu mi taki en so bun, sani di no abi waarde fu go sidon meke ten gi. Omdat efu den tyai wataa go a Likanau mofu, na den de a makti, na den mu tyai sani, na den mu tyai ontwikkeling go na ini a dorpu, na den mu du ala sani san den man du gi a dorpu, want den de a makti. Èn fa Likanau mofu de na ape. Gewoon so, da i be o go poti wataa a Likanau mofu. Sama meke a pasi? Sama du a voorwerk? Dati den bigin taki sama meke a pasi. A pasi de a ná ABOP meke en, na a voorzitter fu ABOP meke en nanga en eigi moni. Èn tide dei den man wani gafa. Èn tu, eigenlijk mi mus taki a sani de. Want un si wan sani fu masra Ronnie Brunswijk, a voorzitter fu ABOP. Want monde mi ben de, monde seefi mi e taki en. Bun fu un pasi opo a Mongo, a Oost-West verbinding opo, noiti mi si pe den man opo anga omen yegeyege. A gei enke a man nái span san a du, a fika a fika en di a du kaba a kaba. Ma yu e si taki a politieke partij NDP, ibi sani di gaanlanti du, den man e kon wei anga NDP sani. Wel, dati mi e taigi yu taki, a leti enke fa den man e meke den sani e ceremonie. A te den du wan pikin lawlaw sani, dan na NDP yege, ma na a regering du en. Efu NDP e du, te NDP e du wan sani fu enseefi, dan den taki a NDP. Ma san a regering du, lanti moni du, a ná NDP du en, i sabi? Na yu de na ape e sete a wooko, ma a ná anga yu moni. Omdat fa mi de ya, mi moni na mi moni. ABOP moni na ABOP moni. Dati den mus sabi. I sabi? Èn a ná fosi leisi den e du en. Zodra den e du wan sani tu na hii wan, wi si wan taa sama wani go du wan opening de, samen na opening fu a sani de, a nái go, want a hii peesi paars. Èn na NDP. No, ma a pisi. Èn a taa pisi di e taki fu Oost-West sani de. Na so u gwenti, omdat ABOP e fende taki a ná ABOP moni du en, ma unu gi en. Den sama e verdien en. A fasi mi seeka den sani mu du. Dus dati, da wi e meke reclame fu den sani de taki na so u du, bika u du furu èn Lembo nanga pikin, fa mi mus taki en, meneer Kenneth Sloten. Mi no man kari a man so, want a dati na a man nen. Oké, so dati na a man nen. Ma a leti enke fa den e taki den sani te den de a ini a programa fu den, den e kai sma fa den wani, den e gi den, i sabi? A pikolet, ke mi taki en so, want a pikolet e rep rep zomaar. I sabi? Wan go, wan pikolet san no, san wild. Da a man e taki, we bon faka a Mongo. Mi e aksi misrefi taki fu san yu o go bon a NDP faka. Want NDP no e du neks gi Marowijne. A ya den ligei te den o tyari sikoo kon, den o tyari sikoo kon. Mi leg den uit vanaf a begin. Mi taigi den taki dape no o man kisi wan skoro. Efu yu wani meke wan skoro. Yu e bedoel pe a ziekenhuis de? Pe a ziekenhuis de, no man, omdat furu sani pasa na ape. Furu dede dede. Zelfs srefi Berika, vrouw Berika san ben e dyombo e ligei, fa Mungo Festival no mus holi, disi dati, sikoo mus kon, ontwikkeling mus kon a ini a district. En eigi omu seefi ben de leti na ape na a data oso ondoo de, sutu taa Suralco uman kii fu konku ede, èn bakadati a kii enseefi. Dus omen sani pasa pe bepaalde wan fu den NDP sama no sabi san pasa na ape. Èn omen dede dede na a data oso, omen sma dede na ape, a rei den dede tyari go a Haarlem, a dede. Èn leti na en sikise na ape a Legenhuis ben de. Pe jaren 86 omen dede ben tyari go fika ape, a Legenhuis span zodanig taki sama speciaal ben de fu teke dede moo. Èn den ben kon bon den sama nanga ala den, a hii Legenhuis bon, taawan den fingi gewoon na staati. Èn kande di mi ben taki, bon, den ben meke reclame gi ABOP, ma tide na a dei a soi kaba taki den dede sma seefi, den bigin piki wan dede bonyo e kon a tapu. O, esde na ape den fende den dede bonyo? Leti na ape a ini wan fu den koko ini, fa den puu a koko fu poti wan nyun koko, want a ben verstop. Èn di den puu en, den wookoman, den lantiman, èn den kon si taki libisama baka bon anga futu anga ana kai kon. Oké, Bordeaux, ya fu Mongo. Fa a gevoel de zeker onder de jongeren, want yu e holi yu bezig furu anga de jongeren. Fa a gevoel fu de jongeren de nownow a Mongo. Los fu san den man fende dede bonyo na a peesi de eside. Ma fa a gevoel fu den Mongo jongeren de, yu si enke den wani inderdaad go na pe a ziekenhuis de a sikoo? No wan fu den á wani go de, no wan sma á go de, busikondee sma den feele sani fa yu e si den de. Tyai go om dede, den sowtu sani de, den no e meki grap anga, no taki feele, sorry dati mi taki so. Den e respecte wan sma dede, den e behandel en wan taa fasi, den e paki en wan taa fasi. Ma yu sabi kande den man ya so e teki en wan taa fasi, omdat den gwenti si lei na den fesi, den gwenti te sma e dede, dan den nái feele gi den sani dati. Maar no wan jongere á taampu na a sani de baka. Den yonguwan san ben go na ape, na den wan san den ben teke na vakantiejob, èn den furu den taki efu yu no kon tapu a trein dape fu kon protest. Sama furu den? Dati na, fu mi taki en bun, na den NDP sama. Berika vooral, di ben de enke wan fu den ede frow san teke den vakantiepiki na a vakantiejob. Èn a taigi den taki efu den no kon na ape, dan den ná o kisi moni. We efu yu wooko yu wani moni. Taa fa a de, ai taanga a ini a kondee, na go yu o go. Ma luku, nownow de, mi e begrijp taki na a se fu kon taki, ya, Mongo anga Albina, na a sem, ma den abi tu districtscommissarissen nownow de. Ma den districtsraden, den DR, ABOP abi moo furu DR. Fa a samenwerking de tussen den DR-leden anga den districtscommissarissen? Luku, mi o taigi yu, ABOP man abi tu, omdat mi seefi tu, mi kan taigi yu, mi meke en mee. Want mi ben de ook tu DR, èn mi kon bedank. Sanede meke mi bedank, meke wan taa sma go. Wi si yu go a vergadering, yu no man miti nanga den DC, yu anga den no man sidon kenki pakisei san wi o du a ini a district ini. Te yu go moi, yu wan sidon de moi, den sama fu ABOP wawan, wantu moi ipi, RR na a seefi probleem, un sidon wawan un taki moi. Wi si yu go anga wan beleid, den nái wooko anga a beleid fi yu taki no. Dus kon un taki den DC e du san den wani. San den wani den e du, ai, den e wooko anga den eigi sani, den eigi denki, den nái wani sama gi den pikinso denki taki ei, na disi wi o du, a san den wani. Ma dan fa a districtsplan e meke? Nee, mi e taigi yu, a wisi yu meke enseefi, a so man den o poti en na a tafaa tapu de, te den si taki a ya den wantu ten, den kisi en, den fawe en towe fu den bomi en. Den e wooko anga san, a opdracht san den e kisi a foto, anga dati den e wooko. Ma dan san wi enke districtsraad e du, un fika en, oké, yu bedank, yu bedank, kande a ná yu mi e aksi a vraag, yu bedank, ma wi si enke, wi si fa un mus informeer den sama toch, bika efu yu e meke moiti, yu e tyai nowtu go taki, kon un taki Santen, wan polobelema de a Santen, ne den DC nái wooko anga en. A nái wooko toch. Ya, ma wi si yu o go a den sama, omdat den sama fu Marowijne de wan taa fasi, hè. Omdat te a e pori, dan a e pori, a so den de. Ma den no e wani go suku a probleem fu kon, yu sabi. Te a sani de wan sani, dan den e du en, yu sabi. Dan den e soi denseefi taki luku ya, so wan sama u de. Èn Lembo nanga fa den e kari a taa man? Kenneth Sloten. Kenneth. Den man taki ABOP sidon omen yari, wooko anga omen Nieuw Front, omen leisi, wooko anga NDP, noiti u du sani gi binnenland. Dan mi e aksi miseefi taki efu a man de na pe a man de, efu a ini a goontapu ya a de, of a de, mi á sabi fa mi mu taki en, efu a ini a wereld ya a de. Want dan mi e aksi miseefi san NDP du na binnenland. Èn san ABOP du na binnenland. ABOP du furu, ma u á lobi yere yere, want a taki u moksi anga sama, ma u á du neks. Ma Oost-West Verbinding á be de so. A Fobaka pasi á be de so. A Tyoni á be de so. A technologie fu contact, te yu wani meke contact anga wan sama na boven Suriname, na biifi yu be e sende go, soms te yu sende go, dan a biifi nati, a sama á man leisi en fu piki. Ma ABOP sorgu taki u e tyai a systeem kon pe den sani de nái tel moo, èn u sorgu taki Digicel kon, èn Digicel e kisi ten na binnenland. Dan sowtu sani u mu du moo? Èn tu wan sama be e taigi mi, a de wan gaan yepi gi den sama tu, den lantiboto anga lantibus di be stel en ala den sani de tu. Èn u wooko anga den man, ala sowtu chantier den e dyam, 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 dyam fu wan mu du omen sani. Ma luku Mongo, selefu Mongo seefi, u sorgu taki u wani meke Mongo de enke fa Mongo be de baka, èn moo enke san Mongo be de. U poti lantibus di den man kon de tapu ala den sani de. Lantiboto u poti na boven Suriname, ala den sani de, di den man kon de stop ala den sani de. Yu sabi? Wan dati, omen moni den sama mu e pai nownow. Yu si, u be sorgu taki owktu vrij sani, yu e pai wan pikin sani namo fu plane go na tapusei, den stop ala den sani de. Dus den sani de Lembo mu e bigin taki, ma a mu e de a ini studio, dan a e tril kon nanga en mofu e taki lawlaw sani. Yu sabi, anders dan a sani kan go wan taa rekte, ma u nái meki ten gi den man. Wan taa pisi tori di mi tyai kon tu, na den lagere school, na den verschillende school fu u tan gewoon na ini a gebied pe i de, Mongo, Albina en omgeving. Want te u luku den kondee enke Peetondo, Moengotapoe, Likanaomofu, fosi 2005 di ABOP á be de a ini regering, den á be de. Ya, ma na dati mi e taigi taki, mi aksi taki, pe den man ya de, sowtu kondee den e tan di den e taki wan sani. I sabi omen kuutu oso bow? Kuutu oso á be de a den dorpu, u sorgu taki ala den sani dati de. Omen lanpeesi u meke na boven Suriname. Soms seefi anga u eigi moni fu ABOP u e du den sani. U meke owktu vliegveld, pe plane kan saka na a taa sani, kai gi mi, fa den e kai a peesi dya baka, yon. Gaanman kondee, a dape u meke a gaan bigi vliegveld, pe Bravo meke a vliegveld. A president ya keur en af taki plane no mag saka na ape. Dan san u mu du moo? Na ontwikkeling u e tyai gi den sma fu a binnenland, no? Puu bei fu den kan moo abi a systeem. Èn u feti owktu fu a grondenrechter, omen ten, omdat u anga den e wooko, den feni taki nei, a sani dati no man du. Want te a o du, dan ABOP o fende nen. Ma u á e go du sani fu nen. U e du sani fu ala sama de vrij a ini a kondee ini. Ya, a yuu e gwe, iseefi taki yu abi pikinso hasti. Fa ABOP e meke a move go miti a verkiezing, want yu e lei wan hii campagneteam, mi denki yu e lei a campagneteam fu Paramaribo owktu. Fa u e bereid u voor go miti a verkiezing? Dus u bereid u voor bun, èn bepaalde sani, i sabi, i no man taki en direct rechtstreeks, so yu abi fu holi pikinso geheim, fosi den man, a yee den wani yee san ABOP du, dati na ABOP, na a probleem fu NDP. Na ABOP ne, kon u taki, ne meke den no man du san den mus du. Want ABOP de enke wan gaan bigi muur gi den, wan stommuur san stort, den á man pasa ABOP, i fusutan. Èn den e si taki a partij e gro, èn dan bepaalde sani i nái man go taki. Luku omen sma de, taa partij sama de a ini district Marowijne. Dan yu e taki na ABOP sama, èn Ronnie Brunswijk sabi, voorzitter fu a partij sabi fu fa den e kai en, taki na unu e boon faaka, bepaalde sma e taki efu yu no puu a faaka, yu oso o boon. Èn efu wan sma kon a yu oso kon bedreig yu taki ya, efu yu no puu a faaka, wi o boon yu oso, dan yu mus go a skowtu go du aangifte gi en taki na so wan sma kon bedreig mi, tyari mi oso taki efu mi no puu a faaka fu NDP, a o boon mi osu. Dan mi e feni taki den man e taki bepaalde sani san á de fanowdu. A ná a systeem ya yu o man koli den sama moo, taki den wan de, ala sama e si kaba. Èn mi kan taigi yu, a makkelijk fu meki a propaganda nownow de, want A regering san sidon 9 yari dya, den á du neks gi a kondee. Èn bepaalde sani un no abi fu go tumsi. Taanga fu leg den sma uit, den sma seefi e si taki ei, a sani nái go, ma den e wakti gewoon rustig 25 mei fu den soi taki ei, yu abi fu go a oso. Èn ala yari sondrei a man disi teke a kondee, a kondee e go a ondoo. Ala leisi a man ya go, wan problema e go. Eerst a be de nanga Bosje. Dan Bosje á man saka a zanderij. Bigin taki den theekruisen san den e pai den sma, 1000, 1500, fu kan anga faaka, fu kan de enke te wan sma e rei pasa, o, NDP de yege ya, meke den bigin taki den sani dati. Meke den bigin taki a moni san den nyan fu a kondee. Den sani dati den mus taki, ma den á focus na a faaka san den e poti overal nownow a ini a kondee, den e poti a stoplicht. Den sani dati den mus taki. Meke den bigin taki den moni san den leni, on ten den o pai a eerste wan san den ben teke ya, den sani dati den mus focus, meneer Gil. Ma a no ABOP den mus focus, want ABOP á nyan sama moni. ABOP á de a ini regering. Dus nownow a den man mu du san den e du. Dan wi e luku fa a bal e pee tapu 25 mei. Now Bordeaux, un doo tu yuu, mi denki taki wi o holi en ya. Efu yu n'a neks moo. Wel, san mi abi fu taki, a 5 oktober dan wi abi wan bigin sani na Wintiwai, want den sma fu Wintiwai. Wi o installeer kern baka. Ya, den sma. Dus dan na overal un de nownow. A no lasi pe un ben de lasi baka, Pont? Pont un ben de. Oké. Omdat den sma fu Wintiwai seni Karo, seni a sani fu san den ben e go bow dape fu a lijkenhuis, mi denki, crematorium. A crematorium. Fu sani, èn den sma dati seni Karo, taki den abi ABOP fanowdu, èn den abi furu problem, want Wintiwai sondrei wan pikin alen waya, dan a wataa na tyari den kini a e kisi den. Wi enke ABOP, wi á taki wi e go poti Wintiwai a dantapu, ma wi e go fu kenki pakisei anga den sma fu leg den uit taki, pardon, tyari un doo te ABOP de a makti, un sa meke moiti, efu na verstop den goto, verstop den koko, den sani, efu na moo gaan koko den mus kisi, dan un sa meke moiti fu zeker. Ya, ma ABOP inderdaad mu wooko gi den sama, bika vanaf 2005 un si taki ABOP e tan gro, ya, en natuurlijk te den sama poti yu na ape, a wooko mu wooko, want den sama e poti a partij fu go du a wooko, dus dati seefi ABOP mu wooko, ne dati un abi a bestand taki, ei, a programma de fu san wi o du. Ya, dati a zeker, zeker, ala sani de, dati mi e taigi, dati wani taki, nownow de winsi yu wani du, want enke fa Wintiwai de dape, a no taki wi á man du, maar bijvoorbeeld kande wi e luku nownow taki nownow de na den feifi goto ya e meke Wintiwai e sungu, èn un mu opo den goto ya, èn un mu poti moo gaan koko gi den sma. Winsi yu wani go na skowtu di o bel gi yu, yu á man go du neks. Un meke den sani disi mi e kba na Marowijne. Marowijne. Ibi wan sani san un de fu du, den e dyamu un, no, yu á mag du en. Ma yu nái du en gi a volk. Dan unu leki ABOP, te un wani yeepi, te un wani ondersteun, dan den man e dyamu unu. Nownow de te un mu yeepi wan sma a sani moo. Wi e du wan gwenti gi vervalpakket, dan na wan pikin moni wi e gi, teke yu a vakantiejob. Yu sabi, efu yu abi wan probleem, un yeepi yu anga wan pikin donatie nanga den sani dati. Dus na den sani dati wi e du, maar ABOP ná abi a systeem fu e waka e lontu paati pakket. A sani de wi e keur en af, paati pakket. Ala sama mus man bai san yu wani. Yu mus abi moni. ABOP e sorgu taki yu mus wroko èn yu abi moni a yu saka. Yu go na wan supermarkt of pe yu wani go, yu bai san yu wani fu go boli. Ma a ná fu go teke aardappel anga bruine bonen anga kai gi mi fa den e kai en, sawtu meti of san, dan yu á sabi fa a agu de bun of san, dan yu e go nyan poti go a yu bee. Ala sma mus bai san a wani. Dus dati na ABOP, ma wi á e go fu go paati pakket, paati kaaki de a ini rij ini e teke pakket. Dan a kondee nái go tok efu wi e teke pakket a ini rij. Want 2005 den sani dya be de, wi á be e si den moo. E si den sani dya a social media, sma taampu a ini rij ini e teke pakket. Dati wani taki a nái go, a sani ya moo go baka. Èn nownow mi taki nanga wan fu den topman, den man seefi, wan kambiyoman. A man taigi mi taki a koers nownow, yu sabi, a e schommel na de nownow a 86. Èn a taigi mi taki, dati na euro, no? Dati na euro. Èn a taigi mi taki san a e si, dati te enke december ten, dan a koers o doo negen zoveel. Dati na san a man e verwacht. San a man e, a fasi fa a e si sani, a fasi san a man e si. Èn president ben taki taki a koers a o saka en go na ondoo. Dan wi e luku fa a o saka en, want a taki nownow moni de na a centrale bank, moni kon dala de. Ma mi á sabi pe den dala de komoto, kande na den wan san den ben poti a osu. No, den man fende dala rechtstreeks komoto Amerika. Oh, dati mi á man sabi efu den fende rechtstreeks. Winsi den fende a dyape, a ná o tan de, a den saka den o toon si en, want den gwenti teke kaba. Dati na a systeem fu den man. Omdat ABOP, efu mi taki enke fa a de, a leider fu ABOP, a voorzitter fu ABOP, ná e go om taki, ei, te a go a makti, dan a mu teke a moni fu a kondee e poti na en saka. A ná e focus a sani, omdat fa a man ben e luku den sani dati, dan mi kan taigi yu, dan Ronnie Brunswijk ben kan sidon kownu, want a man abi moni. Dan a ná fu wooko moo, a ná fu du neks, a e nyan frei, a e du san a wani. Ma a wani yeepi busikondee, a wani yeepi den sama fu busikondee, den sama fu binnenland so bun. Zowel wi si ya fu binnenland, busikondee sama e tan a foto, a wani yeepi, daarom meke a de ini a partij sani. Èn a taki en ook tu taki, a yali ya, a meke moiti nanga den ala sowtu fasi, èn efu den no begrijp a sani, dan a o hali komoto a ini a politiek sani, dan a o taampu fi en kon, want dan a e meke ten, ma den ná e go na a richting di a wani. Ma mi denki den sama begrijp kaba. Èn yu abi a fii de. A ná a fii, a e soi, want te yu go na boven Suriname, dan mi kan taigi taki boven Sipaliwini, dan mi kan taigi ABOP abi tu zetel dape nownow de. Den so de bezig e wooko fu go na a tra dri. Èn Brokopondo ook tu abi tu zetel dape ook tu. Wi e wroko fu go na a tra wan. Den sama begrijp a sani kaba. Omdat den seefi e si taki te a probleem de, na Bravo ne en mu kon fu kon losi a probleem. Dan den abi fu taampu na en baka. Yu sabi? Èn mi e yee wantu taa sani e taki ook tu fu Saamaka Dei, disi dati. Yu sabi, ala dei di de fu kon, meke a kon. Ma a regering ya mu denki taki den o kon seti wan anga den Saamaka. Taki ya, Saamaka abi en dei, Marron, Aukaans abi en dei, disi anga dati. Ala un na wan loweman pansun, yu sabi. Èn Marron Dag ben de kaba, ma efu den man wani gi, dan a fu den gi, ma den Saamaka, den á mu si, omdat den Saamaka anga na a se fu ABOP nownow fu, dan den man e kon nanga wan systeem taki den o kon buya. Ma ABOP a wan busikondee partij, ABOP a ná Okanisi partij of Matawai partij, toch? Dus mi e feni taki dati á mu de wan probleem. Ya, dati a tu, want a ini a bestuur, a ini ala den sowtu sani, na ala sowtu volk, ya. Yu sabi? Oude raad, ala sowtu sani, Saamaka, ala sowtu sani de. Ma den man ya e feni taki den sma anga na a voorzitter se fu, dan den e suku wan fasi fa den Saamaka sama mu mandi. Ma den Saamaka sama de anga a sani de, yu wani gi den dei, den gi. Mi seefi e go na a dei ape. Ala sama di poi fende dei, efu na Ingi poi fende dei, den gi. Efu den wani gi Matawai dei, un de. A moo un e moo bigi a ini a systeem ini, bika un abi un eigi dei, èn den á mu poti wan dei kon namo, omdat un e go a verkiezing, ya, Saamaka dei, dan a sani meke den stel en fasi taki na wan standaard dei, sondro a doo, na wan vrij dei gi ala sma. Enke mi yee, mi volg di mi e rij kon a ini a wagi auto, mi yee yu e taki taki na speciaal gi den sma san e wooko, Saamaka di e wooko a lanti. San e wooko a lanti namo o vrij, dan a ná wan nationale dei den gi den, na kon wan kiekeboek, na wan sani fu kan. Fa i kai en, fa i kai en? Kiekeboek. Yu sabi, sani di ná abi gewicht, sani di ná abi systeem, yu sabi, fu kolikoli, yu sabi. Kolikoli den sama fu sani, ma mi kan taigi den sama fu a radiostation dya uit associé, mi wani taki anga u, anga ala lespeki. Ala san mi taki ya, efu mi á taki en bun, seeka en poti gi mi, enke fa den gaanwan ben e taki kaba, san dya bun, dan u seeka poti gi u, yu sabi. Ma mi wani taigi u taki Nkoli na a wan. Senten ne u e feti e poti sama, meke u poti u eigi sama, useefi, dan u sa si fa a sani kan waka. Anga a nen fu Gadu, Masaa Gadu a tapu, mi denki taki a kan waka wan taa fasi, want efu i sidon 9 yali langa, dan i no man abi wan harde bewijs taki na a sani ya ne i du gi a kondee. Dan mi feni taki na yuseefi ben bedank. Dan a ben moo netjes taki, ei, mi a man, ne mi fika a kondee. Ma yu o wakti te sma mu stem fu puu yu, dan a o de wan moo gaan bigi syen gi yu. Te anga ape mi ben abi fu taki, meneer Gill, mi e gi yu gaantangi fu di yu ben kai mi kon a ini a uitzending. Èn ala den sama san ben e arki owktu Associé Radio, mi e gi u gaantangi taki u ben meke u ten fu sidon fu aliki san mi ben tyai kon a fesi. Gaantangi fu. Oké. Now, many thanks, Masa Joel Martinez na orsi nen, a man ya na fa yu o kai en, a man ya na voetbalman, trainer, politicus, ondernemer, showman, ala sortu sani. Ma nownow mi denki i rust a show, a entertainer wooko fosi toch. Ya, mi rust en baka 2020. 20, dus nownow yu a politicus. Ya, politicus. Oké, politicus Bordeaux mi e kai. No, ma a bun, Bordeaux, efu wan sani de, wi e taki succes anga ABOP en ala den activiteiten di de fu de. On dei yu de precies baka Winti Wai? Winti Wai u de 5 oktober en 19 oktober u de na Abrabroki. Dus 5 oktober na Winti Wai en 19 na Abraboki. Oké. Goed, dan u yere dati ook tu. Mi denki taki kande mi kan daai wan moi Saamaka poku gewoon gi a break even, ye. Kon mi luku on snel mi kan fende wan moi Saamaka poku. Sortu Saamaka poku yu lobi? Seketi, Banamba, of wan Metterset? Ah, Metterset, ala sortu wan. Kon mi luku on snel mi kan fende wan, omdat mi á gwenti a systeem ya echt ete, ma dan mi mus luku en snel, Metterset. Wosakata. Kon poti disi. Denki disi a wan moi wan. Dan wi o aliki en even, dan mi e kon a yu baka baka te u kaba aliki a Metterset ya so. You the one, yeah. Oh, baby, yeah. Sexy, oh, yo. Baby, oh. Sabi, baby, oh. Sexy lady. Baby, oh. Medi, baby, oh. Baby, oh. Sadiki, baby, oh. You be my baby, oh. Sadiki, baby, oh. Baby, I don't picky. Na yu na mi ati. Oh, baby, yeah. Sexy waka by, I want you. Oh, baby. Yeah, yeah. Mama, you feel hard. If you tell you, you be telling me. Mi o jai go Elisa. You mi pikin sisa, kande yu sabi mi, na you know mi care, mi ati soto, my baby, itabu ya wo mi, no yeah yeah, baby sa u seka, me di galu lobi, yeah, na na, baby oh, sabi baby oh, sexy lady, baby oh, me di baby oh, baby oh, Sadiki baby oh, sexy Shaila baby oh, Sana baby oh, Sana kona number one. It is you water. Sometimes I dey request, oh la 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 la. Nika buda bida you. Wa wa wa. Nika buda denga you. Where you be mama? Nika buda mela you. Mama mi Samantha. Nika buda bida you. Taxi roll. Baby oh, sabi baby oh, sexy lady. Baby oh, Medi baby oh, baby oh, Sadiki baby oh, sexy Shaila baby oh, Sana baby oh, meke taki so dipe, meke kana kaene, maila si wan boyo veu. Yeah, yeah, yeah. Meki lafu memsi, mame yu da law mi no. Yeah, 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 yeah. We luku mi telephone anti. Tede no mudi ike. Tede na telephone mi mo. Sexy meke waka dai mo. Awan sadi mke. Oh yeah, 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 yeah. Awan fedali mke. Oh la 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 la. Where the pina pay. Baby from the jojo. Ya da pena denki mo. Na wan de bunu daka. Lebi to nako. Lobi fili a mi. Yeah, yeah, yeah. Oh mama. Medita inango. No i waka koni. Mami mi o ka begi da yeah, yeah, yeah. Be gadu jayu. Kane wala kabako. Yu sabi tibaka. Baby oh, sabi baby oh, sexy lady. Baby oh, Ya man, disi na wan moi wan fu MZ met de Z. En natuurlijk Tama Samaka Daka. Dus heel prachtig dati un ben mag yere wan even. Ya, dus so un kisi masra Bordeaux di go even in, a man ben abi behoefte. A man ben abi behoefte fu taki even, want dan natuurlijk a sani ya kan dat den man beschuldig, mi e begrijp a man. ABOP taki den man e bon NDP faka a mongo. Mi srefi a man stel mi voor dat den man ben o du dati. Ya, maar un yere duidelijk helder fu Bordeaux dat a toli no de so. En dat ABOP no e sende no wan enkri sama fu bon faka. A no fu NDP, a no fu no wan enkri taa partij a ini, fa den e kari en, a ini Mongo. Dus dati srefi srefi a no a geval. En ook tu ABOP lever en bijdrage a ini ala den regering, zeg maar vanaf 2005, di ABOP ben de, den man lever den bijdrage a ini vorm fu a combinatie. En ook tu a ini vorm fu di den ben de den wan tussen 2010 nanga 2015, den man lever den bijdrage na onder andere a ontwikkeling fu tan gewoon na a gebied fu Marowijne, pe den man e taki a tori daarover. Monde mi gi en a anka taki Mongo, dati den man lever den bijdrage ook tu tyai go aba a skoo anga ala den sani di e pasi, den man yepi, lever den bijdrage dat zelfs a ini Mongo yu ben o taki, ei, boko pasi á de moo, want den man asfalteri ala den pasi baka Santen, kai kon daai lontu. Maar goed, no, mi e kisi. Mi ben proberi fu contact masra Misidia, ma toch a no e luku, maar wi o fika en gi tamaa, want un si taki un pasa a yuu kaba. Dus dan wi o hori en gi tamaa, en dan wi e yere wan, wi e yere te san masra Wensley Misidian abi gi un aba a pisi toli fu den Pamaka anga den Ndyuka, fa a toli de waka en fa a toli o seeka precies. Bara mi abi bara fanowdu bun snel, dan wi e rond af ya so, want a yuu gwe. Ken luku, ya. Tamaa dan un de ya so baka anga tori leki tori taki, 1 yuu, dan wi e presenteri yu, want a de friday kaba, dus dan un de ya so gewoon vrij normaal. Dan wi o luku san wi abi tapu schema gi yu. Efu wan sani de, yu e bel un altijd tapu 485871, 485871. Of yu kan app tapu 8925148. 8925148. Bara assisteri mi anga a tune. Ya, kon un poti a tune, dan wi e groet moi netjes tapu a di de wooko bakadina ya so. Tide Champions League de, tide a di de wooko tu. Real Madrid e pee anga Paris. Barca gelijk is de 0-0. No, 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 a Barca Madrid wi e luku a sani. Ya toch, dus later. Paris e pee kaba. Oh, oké. No, a e poti en. Dus no, dan wi e groet yu, tamaa dan un de ya so baka, dan wi e yere fa sani e waka. San yu poti, a na Sabana tu a yu poti tu? No. Oh, oké, oké. A bun. Goed, dan wi e groet yu, abi wan moi switi dei. No fergete, tide neti dan wi abi Gongo Saboto tapu Associate TV 20.4. Wi abi masra Wim Bakker di o taki aba a mongo data osu, efu bacterie de, efu bacterie no de, efu mogelijk sama kan siki, efu den go a ini a gebouw de, dus ala den sani de ye. En ook tu SBB, den man e staak baka voor de zoveelste keer. En ook tu, wi o tyai wan pisi gi den sama di misi a tori leki, wi o tyai esde di den sama fu Pamaka ben de a ini a studio ya so, dan wi o tyai wan deel gi daarvan ook tu. A ini a Gongo Saboto fu tide neti 8:30. Tan moi, te tamaa.